Ikutan boleh nggak? Ah, nggak mau. Mau. Iya, iya. Kalau apa? Oke, coba. Aku buka ininya ya. 183. Dari 181 hilang tuh. Yuk. Mau ada repeatnya? Oh tadi itu intro. Oh, bilang dong. Yo.
Damang dainang rodi salhu nahita napungu di huriat tahun alaneng masuk ma prosesi ni parhaladota rimma hita jongjong. Shalom. Horas madihita saluna. Damang dainang hahanggi pinaribot. Taparadema roha dohot pikirata. Tapasada rohata. Jumulo mahita martangiang di bagasan rohata ganup. Martangiang mahita. Tapuji matuhatta sian bukuende nomor tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu. Puji jauh Maria.
mahita jok-jok. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Luluhon ma ahu ale debata, jala perbadahon badaku dopak bangso na sodaulat marroha. Sai palua ma ahu sian bawa si ulahon si pauto-oto dohot hajekelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogooku. Tongos ma hati uronmu, dohot hati goranmu, akka namanogu ahu, pataru ahu tudolok ni habadionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata. Hu puji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho. Alani saluhut nabinahenmi patupahon hangoluan nami. Sai dongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hubikiri hami toktong natinaon mudohot hamamatem. Asa huwarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor siaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu mar hite-hite mudarmu nabadiai olat nion rodi saleling nilelengna. Amen. Hudul mang. Tangihon mapatik ni debata imasian patik parjolo dohot patik na paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi merakup ahu bayanonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di torung ni tano yang gotunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon
dang jadi dohonon gowarni debata yang gosoture dalanna aihona uhumna dosogut akka namarsineyang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de Batam dui dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam ai di naonomarido di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima patik ni debata atong rap mahita mangidogogo tu debata laho mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobbar tu patikmi amen. Tapaunduk jala tapaserep maruhata mangido hasesani dosa sian Tuhan debata martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani umbahen hupangido hami sai sundati matorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata Roma hamu tuau asa mangulu ton dimuna ninna Tuhan Jehovah tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse hasangapon madi debatana diginjang. Amen. Hudul mau. Turpo epistel di Mingguta Sadarion Imana dienet sian Roma bindualu mamukas sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada tajahama margati soring ai hamatead do haroroan ni daging alai hanguluan jala hadameon do anggo haroroan ni tondi ai dang tarbahisa alai dang tarhalomohon debata akaparroha daging alai molo Kristus di bagasan hamu manguludo todi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai alai molo maringanan di bagasan hamu tondini namang nungguli Yesus sian namate sandok panguluan ni ibana naung mati san Yesus manang pamatang muna namatei hinorhon ni tondina na mangingani hamu ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jalan au peopsa
Amin. Tindakon mahata hapor siyaw tay songon na hinatindakon ni dongatta sa hapor siyaw ni sandok portibion rap mahita mandok ahu porsia di debata Jehovah hido ama pargogo naso hatudusan na temo palangit dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tondi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanwator udung di tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundol tu siyamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatudosani isi maibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot ihasesaan ni dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot ihanguluan na sorasuda. Amin. Udul banget. Diem aja ya.
Salam. Ihamuna dongan sahapos ibagasa warni Tuhan Yesus Kristus. Ado rasul jahami kondola ditikting di kita sadarion atas warni parhalado HKBP di Jakarta. Parjulu mahupasat kami kata horas kita selanjutnya do tudongan naudo perak marbinggu di HKBP di Jakarta di bagasa sadarion upasat kami ma tabe di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus horas mari kita sanggupna ucaha kami ma odolan tikting di kita sadarion na parjulu warni parmingguat ima judika duluhon au ali Jehovah doh topikna ima dibata mangalehon topi hamunduan namangihut parhobas di parmingguota saunari ima parjamita amang pendeta timbul hutahayan STH MM liturgis ima amak situa HSL Simamora jala si jahatikting ima hamisar diri situa Baldrik Siregar bahak do pihak kaparhubas na asing tajahama ibagasan rohat tabi namangihuk muse ima pertangyangan wilayah di patupado pertangyangan wilayah di hari Selasa 24 Maret 2026 pukul 10 walu di wilayah tengah nama jabui ima keluarga MAP Siaturi C Borusima Jutak di Patupa di sekretariat gereja. Di hari Selasa 24 Maret 2026 pukul 10 walu wilayah selatan nama jabui ima Parhalado wilayah selatan di Patupa di Sopogodang. Namangihut hari Rabu 25 Maret 2026 pukul 10 siang di wilayah barat nama jabui Parhalado wilayah barat di Patupa di Sopogodang. Dungi musa hari Rabu 25 Maret 2026 pukul 10.30 di wilayah timur nama jabui ima keluarga F Silitonga Boru Tabunan di Patupa di Bagas Nasida asa Sudema ruas Madohoti PAI satuluk tu ruas nabe namangihut taringot tu ulaun kategorial boy mata jaha di Bagasar Rohatta namangihut muse ima dana nasorang di basa-basa hot tuhatta dosa dana bawa di keluarga UP Manurung N Boru Siregar wilayah selatan di hari Jumat 6 Maret 2026 hipasdo danaki soninang naturasna namangihut kegiatan dohot periodisasi seksi perempuan di hari Kamis 26 Maret 2026 pukul 10 WIB di ruang sekretariat domutu periode seksi perempuan di Patupado pemilihan tu pengurus naib baru periode 2026-2020 asa di paborhak ma 5 halak perempuan sian ganop wilayah laho Madohoti pemilihani namangihut situana pensiun sian hapar haladoon hobar tu warta tanggal 10 Januari 2026 nasalpu sadarion di Patupado acara paborhaton inak situa insinyur Risma A Borusiman Jutak MT sian ulaon parhaladoon pensiun alau naunggok umur nasida 65 tahun jala di parmingguat tasadarion di Patupado acara nahobar tusi namangihut mardomu ma tu situa na pensiun sian haparladoon ima inak situa insinyur Risma A Borusiman Jutak MT tamama tapasahat pangurupion marhite-hite pilihan laos dipasahat manoni dinapasahaton piliak kita namangiut pembinaan Parhalado dohot keluarga di hari Sabtu 20 Maret 2026 pukul
Pitu 31 pukul 10 pitu di Patupado ulaun pembinaan Parhalado Rap Dohot Keluarga di ruang rapat UKDW nama dohoti ulauni ima Parhalado Sereso Yogyakarta Magelang Klaten Pospel Wonosari Pospel Kulon Progo Soninang Sian Solo. Na mangihuk musai ima ulaun seksi Sikola Minggu na parjolo pujian sadarion di parmingguon onom 30 dohot sia 00 dak dana dohot guru Sikola Minggu pasahaton pujian laho penggalangan dana perayaan pasca Sikola Minggu asa atau rupi manasida na paduahon perayaan pasca Sikola Minggu domu tu perayaan pasca di Patupa Sikola Minggu do akka ulaun ima na parjolo parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus 3 April 2026 pukul sia parmingguon dohot menonton film. Nomor 2 Family Fun Run tanggal 4 April pukul onom wib ulaun lari rap dohot danak Sikola Minggu dohot natorasna senam dohot pembagian hadiah akad danak Sikola Minggu dohot natoras nanaeng mangihuton madohoti ulauni mardaftar ma melalui Google Form naung di parade na mangihut pasca 5 April 2026 pukul 5 wib parningotan pasca dohot mangalului tolor asa radema sude danak Sikola Minggu madohoti ulaon perayaan paskahi na mangihuk muse taringot tu sosialisasi ulaon ni remaja tu natoras di hari Minggu nanaing ro 2 Maret 2026 di sekretariat pukul 11 wib di Patupado ima ulaun sosialisasi kegiatan ni remaja tu natoras asa sudema natoras ni remaja madohoti ulauni na mangihut taringot tu akka jadwal ibadah mardomu tu Jumat Agung 3 April 2026 di Patupado parmingguon ima di pukul 6.30 jam sia jam 10.04 jam 10.30 na perlura taingot ima jam 10 pati na biasana jam 15.30 alai gabe jam 10.04 jala di parmingguoni di Patupado ima ulaon nabadia dungi muse di hari Minggu 5 April 2026 di Patupado parmingguon jam 4 pagi jam sia jam 10.50 jam 10.70 na perlu ratai ngot ima ulaun jam 4 pagi i dangadong parmingguon jam 6.30 na mangihuk muse di hari Senin 5 April 2026 pukul 10 sia di Patupado ibadah pasca na paduahon na mangihuk muse taringot tu kiuris boy mata jaha di Bagasar Rohatta na mangihut taringot tu panitia pembangunan asa taingot bema pasahaton tok ripe doho donasi laho mangurupi panitia pembangunan songo data dihita boy mahu pasat atar songonon na pasat tok ripe di tahun 2024 holan 155 kakak dope manang 41% jala di tahun 2025 126 kakak jala di tahun non 2026 holat 34 kakak dope asa taingok ma lau pasaton mangurupion tu panitia pembangunan na mangihut taringot tu pangajari Sikola Minggu dohot akka parhubas na asing pinagiro ma turuas na kaprohana laho mangurupi pakkobasion dihuriai tarsongon petugas ni Sikola Minggu dohot akka parhobas na asing asanggiak ma tuakka na kaprohana boy madaftar tu situa wilayah manang tu sekretariat
na mangihuk muse na marulang tahun. Saluhut parhalado doho ruas ni huriatta pasahaton selamat ulang tahun ma tu ruas na mangulupon ari hatutubu dohot ulang tahun pardongan saripeon. Marlas di roha ma yang go partigori mangasahon Jehova jala marhaposat tuibana jala mamuji-muji masude na tigor rohai. Na mangihut ima taringot turuas na marsahid tatangyak ko madongatta na marsahid di rumah sakit manang di bagas na sidabe anggiak ma di patudu tuhatta gogona marhite-hite hamalumon ni sahid tinasida. Na mangihut musay ima taringot tu bunga altar manang na bunga langgatan na paradehon bunga altar di parminggota sadarion ima keluarga Situa Nyonya Insinyur RA Pangaribuan Boris Simanjuntak MT Mauliatema Tinasida Aka tikting na asing boy ma tajaha di papan pengumuman. So ni ma tikting di parminggota sadarion salom horas madihita saluhutna. Horas. Guru di Wasudhe Guru, Nama Guru
debatana sumurung sian saluhutna roha ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Barita nauli jamita di mingguta sadarion ima sian Hesekiel bidu 37 mamuka maisian ayat sada rodi ayat 14 songonon ma didok hatana jala tatangihon ma dungi songgop matutu songgop matuau tangan ni Jehovah jala ditugihon au haruar marhiti todi ni Jehovah jala di paulahon di paulo nau di tonga-tonga ni rura nago holi-holi ni jolma namate dungi ditugihon ibana au mamulusian labung nasida tuk humaliang gabi idama godang situtu mararahan di atas ni sisik ni rura jala idama masak situtu do luhut nai jadi ninna ibana ma tuau ali anak ni jolma atahe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion gabenikuma ali Tuhan Jehovah hodo umbotosa jajinin na ibana ma tuau manurirangi mahotaringot tuaka holi-holion jala dohonomu matu nasida ale holi-holi akan masaki tangi hok kamu mahatani Jehovah songonodo hatani Tuhan Jehovah tuaka holi-holion idama au mangalehon todi tubagasa kamu asa mangulu hamu jala au mangalehon tu atas samu aka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas samu jala au mabaik kamu markulik-kuling kuhut mangalehon todi tubagasa kamu asa mangulu hamu asa tung ditadahamu au do Jehovah jadi
manurirangi maau songon naung tinonahon nai tuau. Jadi dina manurirangi au Roma sada suara jala idama marsuara namar ngongos gabe masih topotan aka holi-holi ganuk tudonganna dungi hubering ma gabi idama nunga maruraturat nasida jala tubuh sibuk jala liap kuling-kuling di atas nasida alai dangadong dope anggotot di bagasan nasida dungi ninna ibana matuau manurirangi maho todii manurirangi maho tu ale anak ni jolma jala dohonomu matu todii songonodo hatani Tuhan Jehovah Roma ho ale todih sian desa naupati jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi mau songon natinonahon nai au gabe Roma todi itu bagasan nasida jala mangulu nasida laos jojakon pat nasidai parduan parangan apalana bulun sahali doi dungi ninna ibana musetu au ali anak ni jolma aka holi-holion sadok pinoparni Israel doi idama aka nasida mandok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naumpi domdo hami dibaheni manurirangi maho jala dok matu nasida songonodo hatani Jahuba idama au mangukap tanoman muna jala au mabuak kamu nakko sian tanoman muna hamu ali bangsoki jala au manugi hok kamu mulak tutano Israel jadi tadau muna ma au do Jahuba yadung hukap tanoman muna jala hubuan hamu nakko ale bangsoki sian tanoman muna au huhut mangaleon todikku tu bagasak kamu asa mangulu hamu jala au mabaik kamu marhasonangan di tanomuna asa tung di tadahamu au du Jahuba namandoki huhut ambahensa ninna Tuhan Jahuba ima sahatna horas ma dihita saluhutna na padua haon akamang dohot taminang anggi botonami aka naposo bulung mungkin agak sukun-sukun dari rohata alania hado pola songon na prosesi hamina kingate bah disuruh ke ruas ni huria jongjong apa gerangan yang sedang terjadi lebih kurang hera songoniati ala huriatta naing paborhaton sahalak situa lau memasuki pensiun sian hapar haladuun sahali do pensiun dang boi dua heli nunga di leon nasida kapartikian na marhubas di tonga-tonga ni huriatta alani paborhaton ni huriatta ma jadi sudi hami aka partohonan ikon hu paborhatami do ido ubahen na ikon prosesi hami luhut na naking ala tapaborhat nama di paborhat huriatan non dung sipul papungu piliak kita masuk mahita tu acara paborhaton situa memasuki pensiun sian hapar haladun namangihut ima hatan itu hatta na mamakulingi hita akamang dohot taminang turpukon lau paingotok kita adong didok lembah holi-holi lembah holi-holion mararakan di si gudang aka holi-holi jala holi-holion dang holan sekedar holi-holi di ayat nama ngikut di dok holi-holion kering istilah sonari holi-holina sudah kering kerontang tolong ditampilkan dulu holi-holinya sudah
kering kerontang. On majo taparatete hon majon. Ya, on ma nani ida dilehon debata. Tu si Hesekiel sada penglihatan. Ini penglihatan akamang dohot taminang. Ini bukan fakta yang nyata di ida nasida bangsoi songonon, bukan. Ini adalah penglihatan. Jala penglihatan non di Babua. Siapa ini? Gambaran siapakah ini? Di ayat 10 sada di dokma. Songon dia di dok hujahama. Dungi ninna ibana muse tuau ali anak nijolma. Ahli dok isi ali anak nijolma. Aka holi-holi, aka holi-holion sadok pinoparni Israel doi. Puasa. Sekarang kita perlu berpikir kenapa Tuhan memperlihatkan tuh si Hesekiel on di Pataridahon marhiti-hiti ton di debata ada lembah marisihon tonop aka holi-holi marserahan. Holi-holi marserahan jala holi-holi sudah kering kerontang, menggambarkan ahame. Molo didok holi-holi jala holi-holi nih marserakan jala kering sudah kering, menggambarkan kematiannya sudah lama. Kenapa bisa seperti itu? Kita lihat dulu apa yang menjadi setting in life, latar belakang nih turbukon. Apa kenapa bisa seperti ini? Puasa gabe hera holi-holi nasida sudi. Mengapa holi-holi nai marsarahan, berserakan, dan holi-holi itu ditekankan bukan hanya holi-holi berserakan, bukan hanya itu tetapi kering. Jangan-jangan ini juga merupakan hidup kita. Aleta para tetehon mah. Apa yang terjadi? Puasa songonon. Hidup di bangson itu hatta. Hidup bangson itu hatta sudah berada di bawah pembuangan Babel, dibuang. Supaya paham, bangsa Tuhan dibuang. Nggak boleh dapur hatta, bangsa Tuhan ia nakon di debata dibuang. Yang merasa dirinya adalah spesialis, spesial, pinoparnis Abraham, anak di debata. Tetapi anak-anak Tuhan, bangsa di debata dibuang. Itu satu, mengerikan sekali. Ise kita merasa dirinya eksklusif. Apa ditiki kita merasa diri kita eksklusif, kita dibuang. Harus dipindahkan kariju. Siana denggakian kariju nah pindah ngiri itu. Agak buang. Sakit kali. Atau sudah bagus kian kerjanya, ngamal tapian dia merasa bangga, merasa hebat dengan posisinya. Ada jabatan, ada kedudukan, ada keuangan, HP dipecat. Asa tahu tojo, kenapa seperti holi-holi ditatap di son? Karena hidup bangson itu hatta berada dalam pembuangan Babel. Itu satu. Yang kedua, Yerusalem merupakan kebanggaan di sido hadir debata. Yerusalem runtuh. Yerusalem kebanggaan runtuh. Bait Allah telah hancur. Yerusalem runtuh. Bait Allah hancur. Tanah perjanjian yang dulu menjadi kebanggaan mereka, itu semua sudah hilang. Nggak boleh dapat rohata. Anak kebanggaan selesai berangkat. Ulauta yang kita hebat-hebatkan, yang kita banggakan, yang merupakan sesuatu yang populer buat hidup kita selesai. Harta habis, selesai. Dalam kondisi si songonima, kondisi si songonima, iman bangsa itu hatta kering, kerontang, hatinya mati, harapannya hilang. Hidup terasa hancur, jiwanya kosong. Molosongonima na dirasakan bangsa itu hatta. Adakah dari antara kita merasakan seperti itu? Martangnya koinang
pitu hari sadari pitu heli sadari martangiang alani adong galumbang badai na menghantam ngulum HP dang marna dapot alusna sengod dia do perasaanmu seakan-akan Tuhan sudah meninggalkan kau. Sahid mudang marna malum habis tanu maraek habis tanu mahiyang anak yang kau bangga-banggakan mengecewakan hidupmu, pestanya hebat kali, tapi begitu dia menjalani rumah tangganya pormainmu sautik peh dang dihargai ho pahit adong do halak sampai pesta ni anakna ibayan di hotel berbintang pransmanan luar biasa horbo nama dibayan horbo si tikotaduk dung dibayan horbo si tikotaduk didok dope molotung makulit pe raja nami nga horbo dah adong dobe bahasa makulit dobe jala pesta nunga di hotel berbintang 5 asa taboto mengecewakan. Tidak sedikit kehidupan kita sudi pasti pernah merasakan seperti ini. Ala nunga nihubasan debah, nunga nihubasan akat torok ruas nihuria namorajong sahatu napogos jong nunga neng adong bintang nadison neng hebat sampai jutaan hektar nunga ni hubasan natong konglomerat ala marpesta sampai marbagi-bagi siapa yang hadir 500.000 hami kapadita neng 300 hami hadir sudi paling sautik 500.000 asing di pimpinan akas yalangon berserak sudi artis-artis diundang sudah HP daun dangi kepuasan dah daun naso masih babuado hita sude tuan nami akasahita on mana ni dokna sisakui bah kira kurang gugu do bah on mana ni dokna sisakui orang napogos cong cerita mungkin standar kehidupan mau leban ada bah dangdus songon akan asing natibo dari segi finansial cukup tapi bahagia kah dia nanti dulu ukuran kebahagiaan bukan ini nanti dulu hidupnya juga bisa seperti Bangsoni itu Hatta kering songon holi-holi namar serahan bukan hanya kering tapi ada juga kering kerontang todinai alania hamai boido hita sudi semangat kita marminggu amang semangat kita marminggu inang semangat aka punguan inaon punguan amaon maridi Tuhan jono doho Tuhanin alai todina jiwanya kosong todina semangatnya hapor sionna kosong alania aladang disi hosani debata dang disi todini debata sotung tak pikir ini tidak ada apa-apanya nang penunga mardomu jala martomu sudi holi-holi sudah boy tabayakon holi-holi mardomu jala martomu urat daging mulai menyatu kulit membalut hidup belum hidup melayani hidup todina semangat jiwanya nanti dulu moloso mengulus todini debata di bagasan ibana semangat dia itu adalah semangat nanidokna semangat kamuflase on mana didokna di istilah di halak Batak mekel disi hapataran tangis disi habunian naso masih babuado hitamang naso masih babuado hitahinang on mana didokna sahalinai sisakui sahidna hita adong bido kekeringan di bagasan rohata kekeringan di bagasan toditon memang betul kita datang kepada Tuhan alai marsi gorgor dope todim minang marsi gorgor dope todim mamang
manang nahera holi-holi dohita diadupan ni dibata, bukan seperti manusia yang hidup seutuhnya. Nang pemardomu jala martomu suri holi-holi adong urat-uratna kita bisa berjalan. Alai tidak menjadi kehidupan yang seutuhnya. Nuaing ini mengingatkan kita juga. Mula bangsa itu hatta di Ida Hesekiel adong lembah. Atikna kehidupan kita ini juga kamang dohot taminang seperti lembah. Jala kehidupan kita seperti holi-holi na kering dengan beragam. Alania hamana sida songonon tidak lain dan tidak bukan Allah holang salinai Allah holang nguluna sida sian tuhata. Mau lihat indikasi sederhana inang mangulu dotod dita. Indikasi, ini hanya indikasi sederhana. Berek kamu masih munabirang munai pardo pahanai senyum do atau tidak. Lihat saja. Molo songon na tertekan batin do. Inna, aduh walah. Karena wajah ini salinai, wajah ini adalah ekspresi dari apa yang ada di hati. Tungganteng halak nai. Idahamu hamion idahamu mapardopahan nami manang na senyum do hami manang na kriminal pardopahan nami idahamu mah hamion senyum pamu bu senyum tidak. Ya jadi bukan masalah atribut penampilan luar, bukan. Dalam itu apa yang ada di hati akan memancar di dia, di wajah, karena wajah ini adalah jendela hati. Itu dah nggak dapat intinya deh, nggak boleh aminon. Nah paling penting dapat intinya itu kan. Nah kamang dohot tamu inang ala nasida nunga holang dausian hatan itu hatta dang diului nasida be hatan itu hatta ala ni rumah de bata mama kulingi si Hesekielon ibuan manasida mardida beh luar biasa. Aduh apa ini di patorang tuata Nabi nerengmi situanami hersonima alana posoni di batahadon panurirang Nabi nerengmi situanami molosonari era situanami Nabi nerengmi ima ruas ni huriam hakabipi Yogyakarta me alania hasongni dang ibotoho godang penderitaan namasa di nguluna sidang godang penderitaan namasa di nguluna naso di babu ada tuh sisakui sahid nabi itu tatap dah sidang alani nina hatani debata tu si Hesekiel manurirangi maho marjamita maho tu holi-holi marjamita maho tu sudi ruas ni huriam nama ngadupi badai kehidupan tantangan kehidupan asa tetaplah sidang mangulu jala mangula di hatani debata manurirangi maho marjamita maho di holi-holi. Aneh kan? Kok marjamita kepada holi-holi? Manurirangi itu holi-holi. Ala holi-holion dang holi-holi digambarata fakta nataboto holi-holi on merupakan hataridaan penampakan na nilihun ni debata marhiti todina holi-holion bangso nitu hattare huria nitu hattare manurirangi maho dogma tu holi-holi alani diulai mana mah nani dok di Tuhan ketika dia melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Nggak mungkin ini Tuhan songot dia doa marjamita tu holi-holi. Kalau sekarang nasi daun holi-holi bukan hanya holi-holi alai holi-holion nungamar serakan jala holi-holion sudah kering kerontang hari kali ini kematiannya sudah lama sekali ini manurirangi mau Tuhan tamandok sederhana songonon marjamita mau sampaikan firmanku. Bukan persoalan cocok atau tidak cocok dalam pikiranmu, bukan persoalan seleramu ini bisa atau tidak, itu bukan ranahmu. Kerjakan kerjaanmu, Tuhan kerjakan pekerjaan Tuhan. Diulah si Hesekiel do manurirangi do mana manurirangi dung manurirangi ibana
Didok imana na pinasahat ni Tuhata. Mardomu jala martomu ma sudi holi-holi. Sampai didok di bagasan trupuk tanaking makuling makrak pruk prak pruk. Ima di bagasan parnidaan. Ternyata ketika hamba-hamba Tuhan mau melakukannya, sebenarnya enggak mungkin. Ini keras kepala ini Bapak Pendeta. Aduh, janganlah Bapak Pendeta, keras kepala ini. Akahita kaparhaladu. Ini bukan urusan kita. Jalankan yang diperintahkan Tuhan. Tuatado namang leon gogona marhiti todina, yang memampukan kita untuk menyatakan sesuatu bukan karena pintarnya kita. Taingon. Yang keras kepala, si jogal baut, si gotil modis, molonunga dipakuling itu hatta. Kalau Tuhan sudah berbicara, berubah, lunak nama rohani. Idu namasa, jangan heran kita mujizat Tuhan terjadi. Mujizat Tuhan selalu terjadi. Tuhan yang dulu, Tuhan yang sekarang, dan Tuhan yang akan datang adalah Tuhan yang sama yang kita puji dan sembah. Molo margugo wasoni tu hatta najulu. Margugo do wasoni tu hatta sonari rodi ajal ni hasianganun. Mau pernah melihat tanda-tanda mujizat? Napanatapan kami songon padita bertugas kami mangula sudah 25 tahun. Tada halongangan masa. Huria neadupan kecil. Akan apugus do huria na huadupi. Tetapi bisa sukses pesta terbesar, teramai. Hati hahami didumai. Terbesar. Gabi masih pabuaan marhiti tordini itu hatta. Romahita madohoti pesta huria. Itu loh pendeta yang sering melayani kepunguan kita. Masih pabuaan akapar Pertamina, akapar Kaltek, akapunguan marga. Sampai tersonggot maruas ni huria. Huria yang kecil. Akan apa ugus? Hapi bui menghasilkan hasil. Kalau Tuhan berbicara, malo mandok tu hatta kasih. Naing dang mangalean di mana? Si guarna pe si holit aha. Si holit mangging. Si holit mangging plus si gotil munis. Jadi mangalelang Bapak Pendeta. Iya, udah mujizat itu Bapak Pendeta kalau dia mangalelang di situ amang. Buah sama hidok songoni. Mungkin tadi. Ale mau makuling tu hatta. Kita lihatlah. Harga ni tolor pe dilelang. Tolor inang, tolor onom. Ya, heran doa hala. 600.000 Nina. Mungkin deh, mungkin. Ini bukan beli telur ini. Ale mana neng mangaleon. Dia mau memberi dari apa yang sudah Tuhan beri. Ala dirajumi. Ini kan Tuhan sudah titip nih. Tuhan udah titip nih sama aku. Ini bukan milikku ini. Titipan Tuhan ini. Karena ini titipan Tuhan, nggak aku bawa ini sampai mati. Kita lahir tidak membawa apa-apa. Dan kita juga berangkat tidak membawa apa-apa. Nggak aku bawa ini. Ku berikanlah, ini kan dari Tuhan ini. Suatu berpikir kita tahan-tahan, kita tahan-tahan. Daung. Suatu berpikir kita. Dirasakan Leon mak. Pesta tak kemarin ragu do akahami. Dapat 100 udah jago kali itu. Ragu kami. Ale faktanya mencapai do 150 juta. Dari mana itu? Kita pun nggak ada. Inang kasih ya, arongi, nggak ada. Tergerak. Bahkan naso ruas ni huriat tapi bukan ruas kita. Nagumudang mangalelang secara pribadi, bukan ruas HKBP Yogyakarta. Supaya kita tahu, kurang dari sini dipakai Tuhan dari sana. Hami marpesta dapat 1,7 M. Parpudi hami marpesta manguluhon huriata pesta pembangunan. Akan sangat hundak kami, wali kota hundak kami, dohot jajaran, aka kepala dinas, itu kan diulusi, nanggo pala mangalelang be, dang, ulusi hamba, ulus nona baga situ tuon, wali kota ini harus kita sesuaikan, abu dapur hatai kan, mulu wali kota ro, itu kan, tapi nanggo pala sarupiah.
Dengar dong. Nanti kami akan percakapkan dia apa ya, sampai selesai tahun. Dan Holland selesai pesta, selesai tahun, demi tahun, selesai. Jong. Tapi, duduknya di belakang sana. Nggak ada penghormatan. Duduknya di belakang sana. Hudul, hona udan museng mana gerimis. Nggak ada penghormatan. 50 juta. Ibape isi deh. Kan itu kan? Ini ruas-ruas yang kami rasa hebat ini udah hebat 5 juta. Udah hebat 5 juta. Nah so ruas duduk di belakang sana. Katolik museng, Katolik 50 juta ini. Ibape tong agak sian na hudul hian agak ala tarsong kok isi menuai ngeti. Haru ruas nani rajuman hebat paling 5 juta. Hebat lah, sudahlah 15-20 juta adong mai. On bukan ruas dah. Isi deh. Kan ningon kah? Isi deh. Bah, perhatian mah. Ati buat pesta museng. Nah, kembali lo museng tu sona seunang pada huan non lari. Kita juga amanginang. Ati, kita harus hidup lah. Isi kita na mengalami songon bangson itu hataon. Tadok tu bagasan toditai. Aleho todiku. Mangulu maho. Marhiti-hiti todin itu hatta. Aleho todiku, katakan oleh ucapanmu lah engkau dibenarkan, oleh ucapanmu pula lah engkau dihukum. Hatan itu hatta nih. Alani kata-kata itu adalah doa. Sekali lagi, kata-kata itu adalah doa. Dok tu todim apapun akan aposo. Kalau kau mengalami kering kerontang, kiriman gak datang-datang, ekonomi orang tua sedang terpuruk, doakanlah itu. Doakan itu. Kuasa Tuhan luar biasa. Kau bisa berjalan. Alai ikon mangulu donang todim. Jiwamu harus semangat. Perlu todine debata. Maka Tuhan menghembuskan. Ikon rekod di kita. Rekod di kita todine debata. Jadi kamang dohot taminang, kalau kita menghadapi yang namanya hasusaan, songon bangson itu hatta, kita menghadapi kesusahan, kita menghadapi beban berat, kita menghadapi pergumulan, kita menghadapi penderitaan, kita menghadapi kesulitan, kita menghadapi kesedihan, kita menghadapi kekecewaan, kita menghadapi ketakutan, kita menghadapi sakit penyakit, manang nah hape ragam ni sahid mi. Kita mengalami masalah ekonomi, masalah keuangan, masalah keluarga, unang pola tapat orang. Masalah keluarga itu bisa kita alami. Masalah suami mungkin, masalah istri mungkin, masalah anak mungkin, masalah jodoh mungkin, dan lain sebagainya. Sotung gabe, iman kita layu, iman kita gugur, iman kita mati. Songon holi-holi namar serahani yang sudah kering kerontang. Dau masyak kita kapat dilian, dau masyak kita kekecewaan, dau masyak kita putus asa. Taingot mah ada seberkas cahaya terang di dok debata ali Hesekiel dokma tu holi-holi tadokma di bagasan rohat tadi akamang dohot taminang apapun dalam nama Yesus. Roh Tuhan, ekonomiku pulih, ekonomiku pulih, usahaku bangkit, anakku maju, suamiku berubah, istriku berubah, orang tuaku sehat, dan lain sebagainya. Ikonadong do mangulus todini debata di bagasak kita dengan satu keyword menjadi kata kuncinya. Mangulu jala mangula taului hatani tuhata, dung taului hatani tuhata, mangulama debata marhiti todina di dokma di ayat 10 pati. Tolong ayat 14. Apa dikatakan firman Tuhan dalam ayat yang ke-14? Au huhud mangalihon todiku tu bagasan hamu asa mangulu hamu. Taingot ma akamang dohot taminang tidak pernah
Tuhan mengecewakan kita. Tidak pernah Tuhan mengecewakan kita. Tidak pernah Tuhan mempermalukan kita. Tidak pernah Tuhan meninggalkan kita. Tidak pernah Tuhan membiarkan kita. Yang pernah adalah kita yang mengecewakan Tuhan. Kita yang meninggalkan Tuhan. Kita yang mempermalukan Tuhan. Kita akan diangkat. Kita akan dibela. Kita akan ditolong. Kita akan diberkati. Dan kita akan disertai di sepanjang perjalanan kehidupan kita. Ada amin? Itulah Tuhan kita. Alani marsi hohot mahita di bagasan hatana. Hiduplah di dalam firman-Nya, maka roh Tuhan mengulus akan datang di tonga-tonga ninguluta. Dari kita yang tidak bisa berbuat menjadi bisa berbuat. Dari kita yang tidak tahu untuk melakukan apa-apa menjadi tahu. Dari kita yang tidak kuat untuk melakukan yang terbaik dalam hidup kita menjadi tahu berbuat yang terbaik. Dari kita yang tidak kuat menjadi kuat kita. Adong wason itu hatta mian di bagasan ngoluta. Gabil laskar prajurit itu hatta hita. Tunggu dang akan tantangan. Saya akan tetap berdiri di sini Tuhan. Setia kepadamu. Tiopokku mahwali Tuhan. Nang pegudang akan tantangan. Songgop tunguluku. Tuhan memberkati kita. Dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin martang yang maita. Mauliati mali Tuhan nami dia sinuroham nang dinggan ni basam. Dihatam nang memakulingi hami. Asa marsi hohot tami di bagasako. Mangolu jala mangula hobar tulomo ni roham. Malotung pe jut tami madabu jala tinggang. Mahiu tod dinami. Mahiu pakilalan nami. Alai hatam mamakulingi hami. Songon iya nakom. Nahi nokop ni mudar. Asa bangkit tami. Hihi hami. Songon iya nakom. Naing manian. Ho tok tong rap dohot tami. Jala hami rap dohoto. Asa nasa panggul miton ning ulu nami. Holan marujahan tulomo ni roham. Pasu-pasu masa luhut na ruas ni huriam. Nang hami kaparhaladu. Asa di bagasan kebersamaan semangat ni tod dinami. Lau mangulahon akka ulahon. Na hobar tulomo ni roham secara khusus. Nang ditonga-tonga ni huriam. Di bagasan parmingguan nami on ali Tuhan. Pabor haton nami manaposom. Situa nami. Situa risma. Naung mangula saliling 10 tahun di tonga-tonga ni huriam kurang lebih ali Tuhan saya dong do pakobasyon nasida di tonga-tonga ni parsauran nami asima roham pargogoy mana posom madalani aka ulaon nasida siga nupari lehon ma hahi pason nasikop tu pamatangna gabe tiruan mangudu nasida nang pe dang marhubas be nasida songon parhaladum pasu-pasu hami saluhutna ka parhaladum na makubasi huriam asa marhiti-hiti pakubasyon nami martaba-taba torop bilangannya kana prosea roman dapat toko lau mamuji pasangapon guarmu na badiai tong jalo matangiang pamujian nang ele-ele namion mangasahon Kristus Yesus Tuhan jala si hokop pami amin tapuji Tuhata marede hita tapapung mapilian na dumenggan tutung hata laos amplop khusus lau paborhaton situata memasuki masa pensiun sian hapar haladuun. Papa
masuk mahita tu acara paborhaton sahalak situata memasuki masa pensiun sian hapar haladuon. Asa ditampil hon acara ditiki nama redden non sian buku edde nomor 150 onom ayat 4 jongjong ma 7 loon situanami. Kadongan sahuria sadarion patupaon ni huriat tado paborhaton situata pensiun sian hapar haladuon nunga jongjong nuaeng nasida dison tamado hita mandok mauliate tu debata naung patauhon naposona manipuli ulaon tohonan hasituaon ima dongan nami sintua insinyur Risma A Boru Simanjuntak MT naunggo umur nasida ono 10 tahun na di tanggal 2 Januari 2020 jala hombar turuhut ni huriata macohot manasida sian hapar haladuun ni HKBP. Hamuna situa nami situa Risma A Boru Simanjuntak MT naung mangula di huriata HKBP Yogyakarta lilingna 10 tahun sadarion patupaon ni huriata matutu pensiun sian hapar halodo kamu dihilala rohanami do burju dohot ringgas ni rohamuna mangula tohonan hasituauni di huriata HKBP Yogyakartaon diramoti jala di pasu-pasu di Batama hamu di ari-ari ning ulumuna jala di pasu-pasu tu hattama nang ulaon pakkobesyomuna naselaon di huriaon makorhon hasangapon dohot puji-pujian di goar ni debata parasi rohai nuaeng tabige majolo di jahahon sekretaris huria riwayat pangulaon dohot surat ketetapan pensiun sian hapar haladuun. Damang dainak saluna ujao kami ma surat haputusan dohot riwayat pangulaun ni inang situata. Surat keputusan nomor 022 SK dan seterusnya tentang pensiun panatua atau situa. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Yogyakarta yang berkedudukan di Jalan I Dewa Nyoman Oka nomor 22 Kota Baru Yogyakarta mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 pasal 43 ayat 6.6 tentang petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat, menimbang dan seterusnya memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama
Situa Insinyur Risma Adelina Boru Simanjuntak MT, tempat tanggal lahir Balige 2 Januari tahun 1961, ditahbiskan menjadi Situa di HKBP Yogyakarta tanggal 16 Desember tahun 2012. Pensiun di HKBP Yogyakarta tanggal 2 Januari tahun 2026. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas kepanituaan diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati dan melindungi. Apabila terdapat dalam surat ini kekeliruan, dapat ditinjau sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 21 Maret 2026, Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, ditandatangani Pendeta Timbul Hutahayan STH MM. Nama ngihut riwayat singkat pelayanan pangulaun di Huria Goar Situa Insinyur Risma Adelina Boru Simanjuntak MT, tubuh tanggal 2 Januari tahun 1990 tardidi tanggal 17 September tahun 1990 maka tidakon haporseaon sidi tanggal 27 November tahun 1977 marhasohotan hotripe dohot Dr. Arginius Pangaribuan Nahinan tanggal 24 Oktober tahun 1986 Yanakon tolu halak sada hari ini Ani Selika Pangaribuan SE MAP MIDS 2 Desi Kristanti Pangaribuan SE MM tolu Andreas Pangaribuan ST calon situa di HKBP Yogyakarta tahun 2010 sada sahatu tahun 2012 ditabalhon gabe situa di HKBP Yogyakarta tanggal 16 Desember tahun 2012 tugas pelayanan manangulaun di Huria Sekretaris Punguan Ina Kamis 2 periode tahun 2001 tahun 2004 Ketua Punguan Ina Kamis 2 periode tahun 2004 1 tahun 2008 Bendahara Huria 2 periode tahun 2010 sada 1 2010 sia Ketua Punguan Inahana 2 periode tahun 2020 1 2024 Bendahara Resort tahun 2020 1 tahun 2025 diketahui Pendeta HKBP Resort Yogyakarta ditandatangani Pendeta Timbul Hutahayan STH MM songonima surat haputusan dohot riwayat pangulaun ni Situa Risma Adelina Boru Simanjuntak mauliate Sudi mahita parhaladu macahahon 2-3 ya
hala inang situa Insinyur Risma Boris Manjuntak MT di bagasan partikionon pasaton ni huriatama SK pensiun muna songoni nang piagam penghargaan dohot tadaholong nasian huriata paborhato kamu memasuki masa pensiun rap dohot sudi aka ulaun pakubasyo muna na saya laun di tonga-tonga ni huriata gumudang luhamu habis partikian muna mangaraduti hepeng tu hepeng gumudang partikian muna mangaraduti aka ulaun pakubasyon di tuhata di huriat tahun mangaraduti hepeng tu hepeng mulai ate di tuhata sai marsangap madebata marhiti pakubasyon muna lasmarohamuna majalo SK piagam penghargaan songoni tadaholong nasian huriata. Untuk kamu juga akan ada. Kepada saya mengatakan kakak aja ya, karena kakak saya sudah purna tugas, bukan dalam arti cukup berhenti di sini, tapi seterusnya seumur hidup. Biar Tuhanlah yang memberikan kesempatan bagi kakak untuk melayani dimanapun berada. Dan sebagai ucapan terima kasih dari gereja juga, ini kami memberikan tali kasih, kiranya itu dapat diterima dengan baik. Budimak. Hurian itu hatta nunga saut tapatupa pensiun sian hasit tuaon dongat tadison tamado ojak turo hatta hata ni debata namandok kuilik-ilik mahamu ali akadongan tadahamu ma akan nama kalujahok kamu akan nama nguluhok kamu marhiti-hiti Tuhani rodiyaka napaingotok kamu sangap situtu marajumi hamu nasida mardongan holong ni roha ala ni ulaun nasida say mardami mahamu sama hamu ingot tamu ma akan namanguluhok kamu napabuahon hata ni debata tuhamu ujung ni pardalan nasida maberek kamu jalatiru hamu maha porsion nasida serentak sudi ruas ni huriata tabigi majo edde pujian sian hami korps Parhaladu belum masih di situ. Semangat Pak. Sudi Parhaladu di inang situan nami onma si pasaton nami tu inang ate aka pujian nami sai lasmarohamuna musik
parhala inang memasuki purna bakti sian ha parhala doon lasmarohamuna hudul mahita akadongan. Acara na mangihut ima mandok hatama mewakili sian ruas dungi diudutian non mandok hata mewakili sian parhaladu dungi mangapuma situa na pensiun. Jadi naking hubegi ditiki neng mandok hata mewakilian sian ruas adong dora moloso sila paminaking neng mared de sian dang wek sian wilayah utara. Uleo kaima kesempatan on tunasida. Jongjong ma nasian wilayah utara dungi diuduti memandok hatan non sian ruas. 75 sian wilayah utara. Sudah nasian wilayah utara ke ruas ni Huria maju mak.
pegang mama kalau ada pegang. Yang kami hormati Amang Padita Resort HKBP Yogyakarta, yang terhormat Amang Padita Panjaitan, Amang Padita Hutasoid, seluruh Parhalado HKBP Yogyakarta, yang kami banggakan dan kami hormati seluruhnya jemaat HKBP Yogyakarta. Mulai tema di Tuhatta, mulai tema di Punguatta. Songon mewakili jemaat, kebetulan yang pensiun pada hari ini adalah Situa dari jemaat wilayah utara. Jadi kami sebagai jemaat HKBP Utara, wilayah utara, ditunjuk sebagai mewakili. Mulai tema donon nami Tuhamu inang Situa nami yang telah mengabdikan diri, melayani, meladeni, berdedikasi kepada seluruh jemaat HKBP khususnya di wilayah utara. Dakolan materi alai siar rohamuna siapa bayanan muna di baik kamudo asa dengan parsahuriota di tiki-tiki nasalpu. Secara de jure ya sudah pensiun. De facto bahwa inang bahkan sampai ke batu nisan nama itu tetap terbawa dan tertulis. Alani dang nama sadi hamusian pelayanan di Huriata. Tongdo meladeni melayani walaupun secara de jure sudah dinonaktifkan. Saya lam tu sehat nama, saya dipasuh-pasuh Tuhan nama. Hala inang do keluarga anggiat 7 bulan nyarion semakin sehat, semakin diberkati. Asa lam ria hita lau mamuji pasahat pun dirita dohot hadiriota tu Tuhan yang maha baik. Molo tukpe songoni atasian kami. Semoga Tuhan memberkati segala upaya daya yang telah inang baktikan selama ini. Molatema di Tuhata, molatema di Ita salukna. Amin. Diuduti Mamandok Hatta mewakili Parhalado. Huria nahinah lolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tu sude amang padita dohot sude dongan Parhalado nani hormatan molotung hami pe napasahaton hata sepatah dua kata di pelepasan inang Situa Risma Boru Simanjuntak di bagasan Sadarion naung dos marohata te amang Parhalado sonare di pasat hami mahata tu inang Situa Risma Boru Simanjuntak naburju on mahape tikina songon ni dok ni ede Parhalado naking on mahape tikina ho pensiun mangulon hosian ulaon mi nanaing si pasaton nami inang terpujilah Tuhan yang telah memilih inang menjadi pelayan tahbisan selama lebih kurang 13 tahun di Huria HKBP Yogyakarta. Inang banyak hal yang sudah inang perbuat selama pelayanan di Huria HKBP Yogyakarta. Kalau yang kami ingat yang paling besar adalah ketika inang menjadi bendahara Huria selama 2 periode. Inang melaksanakan dengan konsisten, dengan tegas, dengan penuh tanggung jawab. Begitu juga inang di kami sesama Parhalado banyak nasihat, banyak podal dan banyak tiruan yang inang berikan, baik disiplin, waktu dan lain sebagainya.
Dan percayalah Inang, kami pasti mengingat yang baik-baik. Kalau yang nggak baik kami tidak mau mengingat. Jadi banyak kenangan yang sudah Inang berikan kepada kami sesama Parhalado. Begitu juga Inang, sebagai Inang, profesi Inang sebagai salah satu tenaga pengajar di salah satu universitas di Yogyakarta. Hal ini sebenarnya banyak yang Huria nikmati. Secara sadar tidak sadar, Huria banyak menikmati yang terbaik, yang baik yang telah Inang berikan selama Inang menjadi staf pengajar di salah satu universitas di Yogyakarta ini. Terima kasih, terpujilah kepada Tuhan. Jadi bukan ke Inang kami berterima kasih, tetapi bersyukur kepada Tuhan ya. Jadi Inang, kalaupun nanti Inang sudah menjadi pensiun, tapi pensiun dari Parhalado, tetapi sintua Inang tetap melekat sampai akhir hidup. Jadi tetaplah Inang menjadi pendukung Huria, menjadi panutan yang menaburkan pikiran-pikiran positif, dan juga terus melakukan pelayanan di dalam kehidupan sehari-hari. Dan kami wilayah utara secara pribadi tetap menanti Inang terus aktif di wilayah utara. Dan yang terakhir kami sampaikan adalah selamat menikmati Purna Bakti pensiun bersama anak-anak, ada Arini, Desi, dan Andre. Dan semoga Inang sehat selalu, panjang umur, berbahagia, sukacita. Demikianlah, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mengapa mah situ anak pensiun ijolo menang. Sini ya. Shalom. Salam sejahtera dari Tuhan kita terima. Puji syukur kami sampaikan kepada Tuhan, kita semua di sini bisa hadir mengikuti ibadah di siang hari ini untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Secara spesial minggu ini pun aku bersyukur di pelepasan jadi parhobas di Sintua di gereja ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Hutahayan, Amang Pendeta Hutasoid, Amang Pendeta Panjaitan. Yang kami hormati juga Sintua Emeritus. Yang kami hormati juga semua Parhalado yang aktif. Terutama yang kami hormati semua jemaat HKBP Yogyakarta. Sebelumnya aku minta maaf, aku menyampaikan ini dalam bahasa Indonesia. Ya, aku hanya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Aku bisa sahat tahun aku pas aku berusia 65 tahun. Sebenarnya pensiunnya di tanggal 2 Januari 2026. Tapi karena kebutuhan ada keluarga, jadi kubikinlah hari ini. Terima kasih bisa kulakukan di sini, aku bisa berdiri, bisa berbicara di sini. Hanya ucapan terima kasihlah yang bisa ku sampaikan. Terima kasihku kepada Amang Pendeta semuanya. Terima kasih Amang untuk sharingnya selama ini. Pendeta kita berdiskusi, Tuhan Pendeta banyak memberikan aku masukan-masukan, motivasi-motivasi yang baik, kata-kata afirmasi yang memberikan aku kekuatan. Aku juga berterima kasih kepada Sintua Emeritus. Selama aku menjadi calon Sintua, panutanku adalah di sini Inang Sintua Hemat Boru Pasaribu, juga Inang Sintua Meliana Boru Manulang, juga Amang Sintua Binsar Napitu. Sebenarnya masih banyak yang lain, tapi yang ketiga ini adalah panutanku. Mereka lah yang membentuk aku mulai dari aku calon Sintua.
Songono baininang, songonon bainang, iko songono do situa. Mulai dari aku calon sintua. Apalagi aku sudah bendahara mulai dari calon sintua. Memang tidak terduga waktu itu, karena waktu itu ku tahu harus 3 tahun dulu jadi sintua baru boleh diangkat. Tapi mungkin ada pendeta yang melihat mungkin sedikit kelebihanku, dan itu sangat didukung oleh ketiga emeritus ini, sintua. Terima kasih Amang Sintua, terima kasih Inang untuk masukan-masukannya, untuk nasihat-nasihatnya. Jadi Amang Inang Sintua emeritus, karena ku dapat yang baik-baik dari kalian Amang yang kuhormati, itu yang kuterapkan juga untuk sintua-sintua yang baru-baru. Moloau najolo ibain akapanu takko songono songonon denggada hubaireng. Jadi tuhamuna pek kasih tuana baru iko bainak kudo songoni tuhamu. Ahana dengan hudap tua senior ido bainak kutuhamuna. Terima kasih ya Amang Sintua emeritus. Juga aku berterima kasih untuk sintua yang masih aktif. Terima kasih untuk kebersamaan kita, 13 tahun kita bersama, selalu ada sukacita di kebersamaan kita. Kita bercengkrama, saling cerita, kita melakukan pelayanan-pelayanan di dalam sukacita. Aku paling suka lihat Sintua Yogyakarta. Menurut aku Sintua Yogyakarta lah yang terbaik yang ku tahu selama ini yang ada di Indonesia. Nggak pernah ribut-ribut, nggak pernah ribut-ribut yang ku tahu. Jadi moloni bereng i TikTok adong mana ribut situana, adong mana berbada sintuana, berkelompok-kelompok. Di tempat di Pariba ku pe adong kosongoni di Pulau Mas. Jadi sampai hudok kosongonon. Roma hamuna studi banding, berek kamuna akasituanami, Roma hamuna tu Jogja. Berekamu nama situanami di Jogja is the best, yang terbaik. Ya. Jadi karena aku bilang di sini yang terbaik, jadi kalau dipilih pendeta kita jadi sintua, ikutlah. Ya kan Amang yang masih aktif? Iya. Jadi kami suka bercengkrama. Paling asik itu di sermon, tapi lebih asik lagi kalau pas menghitung kolekte. Di situ kami banyak bercanda, bercerita, lucu-lucu. Kalau ditanya berat jadi sintua, berat. Tapi menjadi ringan kalau kebersamaannya solid, kompak. Itu yang kurasakan. Jadi datanglah kalian, besar atau kecil, buatlah pelayanan kita di gereja HKBP ini ya. Sekali lagi untuk sintua masih aktif, tetap semangat, tetap kuat. Semoga program-program gerejanya juga berjalan dengan lancar. Bekerja di ladang Tuhan teramat sangat menyenangkan. Ya. Aku juga ada di wilayah utara, bertugas di situ. Terima kasih untuk Amang Sintua, Rudi Malau. Terima kasih Inang Sintua, Roria Borunadea. Terima kasih calon Sintua Irfan Sinambela. Kami adalah Sintua yang paling kompak di utara. Paling kompak menurut aku. Ya, aku nggak membandingkan dengan yang lain. Tapi kami tidak banyak bicara, tapi sudah punya tugas masing-masing dan itu jalan. It's the best juga. Semua program dari gereja, kalau kami sampaikan di wilayah utara, tidak pernah ada yang membantah. Patuh jemaat wilayah utara. Semua programnya pasti ditanggapi positif. Jemaat wilayah utara is the best. Terima kasih Amang. Terus aku juga terima kasih untuk panitia pembangunan yang sudah bekerja keras. Bagaimana cara membangun keperluan-keperluan gereja dengan baik. Terima kasih Amang. Ini juga pekerjaan yang tidak puntohonan, tapi orang Amang Inang di pembangunan. Sukseslah Amang untuk pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Tetap semangat, sehat-sehat semuanya. Pasti dicukupi Tuhan semuanya.
Sehat ya Mang, semuanya ya sudah memberikan waktu yang terbaik. Aku juga berterima kasih, terima kasih dok. Terima kasih untuk semua jemaat yang ada di sini, ya. Jemaat wilayah utara, wilayah HKBP Yogyakarta itu semua baik-baik, sangat mendukung aku. Aku boleh berdiri di sini itu karena didukung oleh semua jemaat. Ya, banyak masukan-masukan. Apalagi waktu aku jadi bendahara masih calon sintua. Kalau nggak salah belum ada, aku setahun udah diangkat. Nah, gudangan nasihat tuau. Jadi inang calon do peho, ikosongono do baenomu, ikosongono do baenomu, banyak nasihat-nasihat positif yang ku terima. Makanya aku suka bilang ke akaparibaku, rohamu tu Jogja. Jemaat kami itu baik kali, apalagi sintuanya seperti itu. Jadi karena kulihat bagus, nggak pernah bermasalah. Semua program jalan semuanya. Jadi kita dukunglah semua program-program gereja besar atau kecil, semuanya itu untuk kemuliaan Tuhan. Aku juga berterima kasih, tadi sempat ada terbaca kata-kata, aku ditahbiskan oleh pendeta Silaban. Yang kuingat lah ya, pendeta Sihite, pendeta Sibarani, pendeta Douglas Simanjunta, pendeta Panggabean. Itu pun banyak membentuk karakterku jauh lebih baik. Itu aku pun mengucapkan terima kasih. Secara khusus aku mau berterima kasih untuk Amang Sintua Marsinton Marpaung. Terima kasih Amang. Amang ini sangat banyak memperhatikan aku. Iko Songonon, dia waktu itu sekretaris 8 tahun, aku bendahara 8 tahun. Di otakku itu waktu itu aku harus membuat HKBP keuangannya harus surplus, karena tahun-tahun sebelumnya agak berkurang. Aku harus bisa buat, bekerja samalah kami dengan Ama Marpaung, apa yang harus kita lakukan. Mungkin karena aku perempuan agak sedikit lebih berani mungkin kan, jadi kami berusaha melakukan mengeliminir semua pemborosan yang aku pikir tidak memberikan nilai tambah. Itu kuhapus semuanya. Dan bagaimana caranya selaku aku bendahara, walaupun dinasihati jemaat songono by songonon, bagaimana cara pemasukan itu harus kubikin banyak supaya semua program-program gereja itu bisa berjalan dengan lancar, tidak terhambat oleh keuangan. Memang mungkin pendeta dipilihnya aku Sintua, mulai dari aku calon sampai aku pensiun, kerjaku hanya jadi bendahara. Bendahara Huria 9 tahun, bendahara resort 4 tahun. Itu semua aku laksanakan. Tapi banyak juga jemaat yang memuji. Ini sombong sedikit ya Mang. Waktu inang jadi bendahara nang godangan wakta sahat sampai 700 200 juta katanya. Tapi itu semua kerjasama yang didukung baik oleh Amang Sintua Marsinton Marpaung juga pada saat itu parar tahun. Jadi memang kulakukan yang terbaik. Songonani dokoni inang Sintua Roria gitu. Naboi hubuat siang kantorhu huwaluk tu sudah tu HKBP pun semuanya gratis, semuanya ku bikin gratis. Sewa LCD, karyawanku ku pakai, dosen-dosenku yang berbakat untuk mengajari sound system, semua ku bawa gratis. Jadi yang paling ku ingat pada tahun 2014 pendeta Sihite bilang gini, inang kan dosen do, adong go jurusan teknik informatika, by majolo website. Ku bikinlah waktu itu website menjadi tugas skripsi mahasiswa. Berhasil websitenya. Waktu itu belum begitu banyak website. Jadi ku bikinlah gratis dan juga panggil dosen yang berbakat. Kemudian terima kasih Amang Sintua Marsinton Marpaung. Waktu itu aku kurang sehat, waktu jadi bendahara resort. Memang pekerjaan bendahara resort tidaklah mencari dana atau mengumpulkan, cuman bendahara Huria. Amang ini cukup sangat pengertian. Waktu itu dia menolong aku, memberikan kekuatan, memberikan motivasi yang kuat
iko sehat doa hoina iko sehat do. Jadi sekali lagi Amang Sintua Marsinton Marpau, terima kasih untuk kebaikan ini Amang. Amang cukup perhatian sama aku. Kami memang bekerja keras berdua. Behama Bahenon keuangan gereja ini baguslah. Terus terang kami pernah menjadi bukan juara, terbaik nomor 3 warta jemaat dan warta keuangan terbaik se-HKBP di Indonesia waktu itu. Nomor 1 kalau nggak salah gereja Rawamangun, gereja Menteng, terus kita lah nomor 3 yang terbaik. Itu apresiasi yang terbaik buat kami waktu itu dengan Amang Sintua Marpau, kerja keras, dan juga pada saat itu Parartaon itu pun kami bekerja keras. Ya agak sedikit motivasi sajalah. Jadi yang terbaiklah kita lakukan semuanya. Biarpun seperti itu, aku banyak kekurangan, banyak kelemahanku, banyak juga kadang-kadang kata-kataku yang tidak baik, yang tidak membangun. Disinilah aku meminta maaf. Memang sadar atau tidak sadar, memang karena aku dosen selama 40 tahun. Jadi gaya otoriterku itu ada kebiasaan ke mahasiswa. Jadi sifatnya terbuan-buan di konsistori. Kata gini, Inang ini kalau ngomong seperti mahasiswanya kami, padahal kami udah bapak-bapak, ibu-ibu, kata gitu. Jadi aku bilang maklumlah kalian, gimana lah aku dosen 40 tahun, ya gimana pun pasti terbawa lah sedikit. Karena ya aku itu orangnya tegas dan disiplin. Jadi aku berdiri di sini atas nama pribadi, atas nama keluarga, aku mohon maaf sedalam-dalamnya. Oh ya, ada lagi yang mau kusampaikan. Aku terima kasih menjadi salah satu inisiator membuat Sunday Service. Aku bersama Sintua Maurid Simatupang dan dengan Pendeta Robinson Raja Guguk almarhum, dengan Pendeta Sihite, dengan Pendeta Sibarani, sehingga kami bisa membuat Sunday Service. Puji Tuhan sampai sekarang bisa berjalan. Jadi untuk semua jemaat aku minta maaf sedalam-dalamnya, karena aku bukanlah manusia yang sempurna, banyak kelemahanku. Ya, dimaafkanlah aku. Semoga kita diberikan Tuhan kesehatan yang sempurna, diberikan Tuhan kita hikmat, kita menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan, dan juga Tuhan memberikan kita rezeki. Diberkati Tuhanlah kita semuanya. Botimah horas masyarakat. 15 menit. Ditiki nama redde hita los hudul mahala inang tu hudulam muna jolo maredde do inang unang terhudul ta puji tu hata los rimma hita jongjong jala anon dang pola hita masih jalangan tu jolo di aladong dope marudut akayana kota sekolah minggu neng patu begihon suara nasida ati emang da dang pola masih jalan kita ta puji tu hata maredde hita. Mapiliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silihun lihun nadinggan dohot nasa ulibasan na moliutus hu pasahatay masyan na nilihon mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di julum
pasu-pasu menjala ramuti, asa huparhasiak kami pilianon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tongani huriam dohot di portibion, buhay marohanay marhiti-hiti todim, asalam hutadahami, godang ni silihon-lihon mituhami, asalam girgir hami mandok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinurbadi maguarmo, say ro maharajaum, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lihon matuhami sadarion, hanguluan siapari, si samadusa nami, songon panisanami, di dusa ni dongan, namardusa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de Batama ho, disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala dipasaurhon madamena tu todim. Majuma akayana kon nami sekolah minggu dia do. Oh ya, tutup jo di bagai santang yang lain roho dah. Asa tadampingi sekolah minggu, tadampingi sekolah minggu. Dah. Unang johita itor marmulakan amanginang harap rohanami tauru pima aka yanakota do tauru pima amanginang aka ruas ni huriana burju naung hutadahami tung tauru pima yanakota sekolah minggu jongjong do hami dison rap dohon aka padita muna mendampingi aka yanakota. Maju Taurubi ma akayana kota.
silakan.